Satungno satung hiyawi satungo achukgwi aswk khe kosto khe birkha sanajago, bini ok thaisa supungnani bagwi. Bobo bui hai kaham hinkhe omo hai khe tongwlangmung kwrwini bagwino bobo bini rathi biyak rathirok hamyani bagwi bobo chukyani bagwi omo hai khe ma tongjakha. Obono je phai je khoksa khoknwi chubana muchuk khe bono chuba khe hamnai. Naidi aswk satung kapara bo bo tongjago. Bui haino khoksa khoknwi riyajakhai obai kisa misa ogo ok supungjago. Bobo bui hai okna muchukjago, hai phano ogwi maya. Tamla khaini ba bini bo kopal hamya hwnkhe ba bobo omo hai khe ma tongjakha ta. Obono omo hai rok khe nukha hwnkhe bwkha phatar naio hwnkhe, kwrwini bagwi chubanani muchuk phano bwkha tong phano chubai maya chukyani bagwi. Omo hai khe nukha hwnkhe kha khamo, onek kha khamo. Kwrwini bagwi bwkha kai tongo, rak bai sorwi maya kwrwini bagwi ang bo. Bo bwswk se kosto manna, aswk satungo achukgwi tongmani, ok thaisani bagwi tongmani. Bo tabuk bwswk se kosto. Obono je tongnairok khoksa khoknwi, nwng khoksa ang khoksa khe chuba khai, kisa lai misa, kisa misa lai chukgo. Je pharitwi khoksa khoknwi khe chuba lai khai, bobo kisa misa lai chukjago. Bobo bui hai kaham kwrwng khe tongnani muchungjago. Hai phano bono rohornai borok se rohorjak hinkhe ba bobo omo hai rok wngwi maya ta. Boho kao bobo omo hai kaham khe tongnani. Hai phano rohornai borok bono rohorkha omo hai khe hinkhe ba bobo omo hai kheno ma tongkha. Omo je chuknairok khoksa khoknwi chubajadi. Birkha sanwi tongjago bobo khoksa khoknwi. Maya gwnang lukurok, takhuk bukhukrok, omo hai khe nukha hinkhe nwng khoksa ang khoksa khe ri rikhe bo kisa misa lai chuknai. Obono chwng main khe bwkha se hamna nango. Chwng obo khoksa obo khoksa khe rikhe se chwng teibo kisa misa phano kuchugo kai manani. Kwrwi borokno chwng chubama khe se hamo. Nwng kaisa borok kwrwi wngwi tongkha, kaisa borok chukya wngwi tongkha, o borokno chwng kisa misa chubama khe hamo. Tini Hojagiri ni baji rok naidi, tuk rok, gola rok, bwswk naithok naithok phalwi tongo khum rok naidi. Aswk khe naithok naithok baji rok phalwi tongo khum rok. Naibaidi baji rok naithok naithok phalwi tongo tini Hojagiri ba khum rok mala rok naidi. Teibo nongno kaham kaham phunuknai apple rok, samagri rok, tini Hojagiri ba tongthok laijak aswk khe lukurok. Tongthok lai aswk khe, hajor rok pailaijak naidi borok aswk khe borok bangkha tini, tini Hojagiri ni din ba borok turuk turuk bazar phai aswk khe borok bang sukha naidi. Dumasara bazar o aswk khe borok bangkha. Tini Hojagiri ni borok aswk khe manwi pailai sukha. Jotono hambai.